Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iín Bangladecór Bandorbonot fáñlla, iín Bormar noó. Toi yar baade, itará toó nam bodoilla hoódde fúnir, URDF niki itarár nam. Yar nam bodoilla niki hoó. Bái, keno dá, tuñí guccó buli, tuáñr kilip sibi dóra za, tuáñr monot hosto aiyé buli, eto mazé mon no. Ar zodi ba Rohingyar Azarail. Kiyólla, Allah dile Rohingyar bútore yó doilla bodoilla átiyar dóijje de endilla fati ókkol asé. Aijja uggúa gereftar goijjé hoódde fúnir, laánot, eri laánot. Allar laánot. Aijja zennúa gereftar goijjé. Nam ká hoóitam. Dikká debo. Te, Rohingyar bútore doilla bodoilla fati ókkol asé de bútore. Ze honó fatir abas uri aiyé, Arkanor moidde fait gorér, ekbar óileyo, no buzíla? Te héndilla Islami mas bout bosór baade Arkanot dúkke, héndilla mastor Nobi Uson bout bosór baade Arkanot dúkke, ar bibinno ARSA óite loi, beggún to Arkanot. Tóile ARSA hoóde íba horé? Toi ARSA hoóde íbare talac gorí sailé ARSA hoóde íba Mogor thalot. Iín hodún banaiyóre, Rohingyar sukor moijjé endilla fatti lagabán ói zagói. ARSA ttu dec luwa no foribó honó, ARSA ttu honó dec nái. Dec asé de ARSA ttu. Iín hodún banauti, banauti ere gurubot aní ere ar natún fitina ari hodún. Itará to baba no, endilla abas ókkol fúnir. Sói hodún, batel hodún, yián hoi no fari, kintu hotá gán barbar aiyé. Toi yián óilde, kebo ARSA hoóde fati ba, beci dhoóñr uggúa plan loiyé hoóde endilla uggúa fúnir. Mog bagir baájot loiyóre. Toi beci dhoóñr plan uggúa loiyé, ibár mazé, kissú ARSA r torofóttu, endilla location ókkol loi loiyóre, toi ARSA loi mukabela goríbo, Mog bagi loi mili, endilla kissú fúnir. Kintu sói batel hoddúr yián de hoi no fari. Te bad baki samne deha zaibo de riba na. Te ar ki hoto óile tuñí uottú Lal Kilip ekkán ainno ere honno tani belai bangla Lal Kilip fan. Hoddúrot. Tuñí uottú Lal Kilip ziyán ainno yián mui fúinno. Iín hodún social media, WhatsApp group bátor enela, doilla bodoilla hotá ókkol. Iínor duara fitina ó. Ar suiye zare maijje, to maijje buli ore sabut óiye. Itará elan gori gori ore hoiye. Guzuri guzuri hoiye. Hoite hoite honno uda hoiye goile, ARA commander zenno, mastor Nobi Uson sab nize baze hoiye. No buzila? Te enela proman ókkol beci faiyi, ar sui ARA re maijje de yián. Tóile ARA no mare hoóde yián to iín luwa no zade hotá. Zare maijje, zetarare maijje, hétarattí abas uwa foitto de, ar sui añárare no mare, basaiye de. Iya hétarattú zoban aiccé de hondilla, añára Mog bagi loi fait gori, Mog bagi fissúa hori baade. Mog bagi zane fúrai baade, ARSA hoóde fati ibáye abbar lutaiyóre Mog bagire dhaki, añárar location diyóre añárare maijje de. Te endilla doilla bodoilla hotá ókkol fúnir. Te añára honó suke dekí de no, zeén fúni héen hoi dibo. Te etolla gurubor maiddome doilla bodoilla hotá ókkol hoó za, inor babote te ore kempor maze fitina ó, kissú maincór zan zagói. Te endilla no goron bála asé. Tuáñr Lal Kilip in beggún banaiya kilip in. Kiyólla utarar, ARSA hoóde fati ibar honó guarantee nái. Itará kene kene bun mane, kene kene bel mane, kene kene oin mane. Héndilla, ítara hono musolman no, ítara musolman óito buli maa boinor bodola kama, ítara, ó bazi, ede laanot zennua ennua, ítare aijja gereftar goijjé hoto. Ibáre laanot, Rohingyar bútore Allah laanot zennua asé, ennua ite eriya. Ó bazi, ki hoitam? Rohingyar bútore, Rohingyar mosibot uggúa asé Feramuror, nam diyé de Moloi Moksud né ki nam? Ítar hákikot óilde Rohingyar mosibot. No buzíla? Rohingyar bútottu Mok thabbe hodún asé, Bormar thabbe hodún asé, buzí do. Tar bade mondur te ki re, Alingir ne ki hoó de? Ei hoggúa manúic asé. Tui iín óilde Rohingyar roktottí lokko diyé de. Iínore zodi zetokkal baijje mari no fare, etokkal mumikká uzaite muckil. Te ere zeno tuli diya no óilde Rohingyar laanot iba, Allar laanot. Sai ki sinta baba bujje ite. Faijje de. Akolliyote to ageluti sine iba sud diyan nan. Lekin aksoriyote ehón sini faijje de iba hondilla hótora sud diyan. Bolki iba bana sur no, iba háin o, katil o, goddar o. Ibar moksód odda motolob koumoré dec sára tos sára gorón, itará koumor namor mazé báin loi loiyóre bideci bideci magi magiyóre itará fet falon. Itarar moksód héndilla accíl. Noóile onorá nizorgá nize uggúa báfi só, 45 bosór koumor ham goríyoré itarar bútottu uggúa honó bála rezalt bair nóiyo. Bála uggúa notija bair nóiyo. Kiyá? Allah hoi fare itarar bútore háinoti, goddariti, kún horabi asé de itarar bútore Allah hoi fare. Etolla bóliyore itara koumore kotol goijjé, héyanot goijjé, e koumore besi besiyore háiye, iín Allah becók zane. Etolla bóli Allaye e jomaat ibáre kobul no goré de. Arkanor sorzominor mazé itara théng rakiyore zirai no fare fúndon. Ki hoó de, ki nam hoó de, itarattú bulaiye foñjje fán goríyore fúnute fúnute duñra fore. Kiyá? Yián itara Arkanor zominor hókdar no, Allaye etolla Arkanor zominor mazé itarare golile eçe ziraito no de de. No buzó? Yar age yó hobar goliyore deikkó to onora itarar hálot. Buijjó né? Fúnute fúnute duñjje de Arkanor bútore, itara Arkanor bútore tíyai no faribó. Ehóno no farer, samne yó no faribó. Bobiccotor mazé itarar namo nicán hoó de yián Arkanor zobinottú miti zaibo. No buzó kiyólla? Iín óilde koumor goddar, háin, munafek, katil. Iín hár etebare koum hótom goróya. Ek hotát óiye de, iín óiye de Islamor ducmon, katil. Etolla bóliyore Allaye katilor dara bála ham hoó de yián katilor dara no lo. No buzó? Onora noóile nizorgá nize uggúa tosowur gorí só. 45 bosór koumor ham goríyore ek hotá bála rezalt bair óiye né itarar bútottu? No óiye. Kiyólla? Tóile itarar bútore eklas nai. Itarar bútore accíl de ki? Maincór goru sur gorón, kura sur gorón, ki nam hoó de, endilla sóol sur gorón, itarar nam diyé diyé sur buli hoiyóre. Ki diyé? Arek sur buli. Arek sur no, itara furan sur, furan dami sokkol. Allaye itarar dara ham loibo niki? Allaye baiththá boktór mazé itarare hótom gorouk. Allaye baiththá boktór mazé e zalem ókkol, katil ókkol, háin ókkolore Allah hótom gorouk. Allah hondilla ham goijjé de yián nan añí ekkoda onorar muntu zikir gorí, baiththá gorí hoórani hotá onorar muntu zikir goijjum de hondilla koumolla ham goijjé itara. Foila cúrur mazé Arkanor zominor mazé nun alem ulama ókkol, dhaktor mastor, siyasotdar ókkol accíl, iín militerire uskai di diyóre iín hótom gorí félaiye. Yar baade kemfor mazé aiyóre onora zano de eçe bútottu kissá hoiddiya, onorattu aijjó foórai no za de, sogor uore báci de endilla kissá hoiddiya, ARSA-r kamiyabi boyan gorí de. Uggúa juwanore dóriyóre, endilla hoto juwanore mari félaiye, añí uggúa zikir gorí de. Uggúa juwanore dóriyóre, átura loi baijje baijjeyóre, las ahér anjam koddana saiyóre kub mariyóre fanir mazé, fanir nanir mazé félai diye. Onora deikkó de endilla hotá hoidde. Ar endilla zennún rari duri ókkol Moge militariye beçain mari félai de endilla rari duri ókkol zennún accíl, iínor góror mazé goli goliyóre, rep gorí goríyóre zaibar ottór mazé itarar deci fati lagin odde baijjeyóre bañdí zaigói de, endilla bidiyo onora deikkó. Endilla házar házar goijjé. Ar endilla fuain de nojuwan gura gura fuain ókkol fonná foredde endilla 16-18 bosóijja fuain fonná foredde endilla fuain dóri dóri loi zaiyóre, Arkanor zobinolla jihador ham gorógai buli hoiyóre, hátiyar dóitto loi zaiyé buli hoiyóre, murar bútore loi zaiyóre, itarare trenin ogara donor baade direct tíya gorai gorai guli mari mariyóre, Arkanor zominor mazé ham goittó zai no fare fán, guli mari mariyóre, mari félaiyóre, bak ballukor adár banaiyóre, hótom gorí félaiyé dé, onorá zano dofon kofon sára. Ar endilla RSO ye 45 bosóror mazé tarár kamiyabi ki buli hoilé, ítara koumoré beiccé, ar koumor loiyóre goddari goijjé, ar koumoré dúka diyé, ar koumoré ki nam hoóde nanan kisimor acá ókkol diyóre las anjam ítara báci giyói, koum óde óde Allaye koumoré aijjó basai raikké. Ítarar moksód accíl de Rohingya koumi uggúare namu nicán hótom gorón. Allah no saádde óile honódin hótom gorí no fare. Iín hodún RSO r kamiyabi boyan goijjé. Te RSO 45 bosóror mazé ki goijjé ar ki kamiyabi hásil goijjé, yián ítarar muúntu ahér anjam ekku matár mazé ítarar zubanottú ezhar ói giyé goi, koumor muúntu samne ítara tuli dóijje. Statement lekíyore tuli dóijje. Toi iín óiye de RSO r kamiyabi. Hás gorí hoitó sailé kissá bicí, onoráre baithtá mazé hoiyí. Wa jazakumullahu khair.